Da gommas den brau de meus an arme. Den brau de meus an arme, ya saoz a da vele, na da zon ganeme, da zervichar roue. Egik pauf paglevas, a gommas da wela, vadu ezur emezi, Petrarid me brema. David va vried e mezan, David na welit ket, a ben c'hwer zuz un ama, me dei c'hoaz do kwelet. Al campagne a c'hwer zuz un, a zo pa des seiz bras, den brau de meus an arme, ne ket distro et troas. Pedo distreiz an arme, rencontras e briet, ya evonet gadenal, da vez a eureget. An eus e diskennas, en ostal e rivrasa, goulen arias da loja, agive da guagna. Den brau de meus an arme, o loja na el anket, an ostal e rizo kupet, gad er banket euret. E pelia e ma gwalen, gwalen ar bromesa, a moa mero e deoc'hui, seiz vlaz a zo brema. E pelia e ma gwalen, gwalen an diamant, a moa mero e deoc'hui, deus taol ar zakraman. A un ma barz an armel, kornig er mouchouer, a ne ket duzet c'hoaz, e liouzo kaer. Penaos ta va mestrezik, na nouzor ket ar galek, da barlan nou dan no blans, rede o beza disket. Megemero er vatezik, a wezo ar galek, a barlanto evidon, ken na vezin disket. Am visko, am divisko, filo din va boutou, a galakainem gwele, e kishen va autrou.